Pozostając w Kolumbii, odejdźmy na chwilę od tematów społeczno-politycznych, bowiem czas na muzykę. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że naprawdę niewiele osób zwraca uwagę na narodowość wykonawców, no chyba że mówimy o takich słuchanych ze względu na szczególną sympatię, ale statystycznie rzecz biorąc, pośród artystów pochodzenia kolumbijskiego, znanych i uwielbianych w naszym kraju, wyróżniają się przede wszystkim Shakira, Juanes, tak ten od piosenki La Camisanera, czyli mówiąc po polsku Czarna Koszula, która to królowała m.in. w moim dzieciństwie, a także Sebastian Yatra. Nic więc dziwnego, że pewnie większość z Was nie kojarzy zespołu z tego materiału. Morat to formacja pop-folkowa założona przez czterech chłopaków, którzy znają się od wczesnego dzieciństwa. Zaczynali jako Malta, była to nazwa zainspirowana imieniem pewnego psa, a początek pełnoprawnej kariery muzycznej datuje się na rok 2015. Na przestrzeni lat doszło także do delikatnego przetasowania składu, ale o tym wspomnę za chwilę, przedstawiając pięciu, tak jest, pięciu muzyków powiązanych z Moratem. A zatem poznajmy bohaterów dzisiejszego filmiku. Idąc z kolejności od najmłodszego, na pierwszy plan wysuwa się nikt inny jak tylko Martin Vargas Morales, urodzony w lipcu 1996 roku. To perkusista, ale warto dodać, że nie jest nim od momentu powstania zespołu. Oprócz muzyki pasjonuje go grafika, a kreatywność w tym zakresie znajduje swoje ujście w projektowaniu wzorów ubrań dla marki General Studios, zwanej także GNRL. Następny w kolejności wiekowej jest Juan Pablo Villamil Cortés, którego, podobnie jak jego imiennika, o którym wspomnę już za chwilę, od Martina oddzielają 2 lata, ponieważ urodził się we wrześniu 1994 roku. Villa, bo taki skrót jego nazwiska funkcjonuje w przestrzeni publicznej, gra przede wszystkim na banjo, ale ogarnia też gitarę i ukulele. Pomijając muzykę, uwielbia piłkę nożną. Jest wielkim fanem Manchesteru United. Villamil posiada także swój własny internetowy talk show zatytułowany Cambio de Banda. Rozmawia w nim z rozmaitymi osobami ze świata futbolu, ze szczególnym uwzględnieniem Ligi Hiszpańskiej. Skoro do 3 razy sztuka, to czas na zapowiadanego już wcześniej imiennika poprzedniego opisanego muzyka. Juan Pablo Isaza Piñeros urodził się w sierpniu wspomnianego 1994 roku, zaledwie 3 tygodnie przed swoim kolegą. W zespole posiada najwięcej partii śpiewanych, a oprócz tego gra także na gitarze oraz pianinie. Pochodzi z bardzo muzykalnej rodziny, ponieważ jego tata zajmował się tworzeniem piosenek, natomiast teraz robi to także siostra Juana Pablo. Warto wspomnieć, że muzyk pomaga jej jak tylko może. Isaza jest także jednym ze współzałożycieli producenta muzycznego znanego pod nazwą Mapache. I w tym momencie zbliżamy się już do końca, ale spokojnie. To dopiero 4 z 5 chłopaków. Jest nim Simon Vargas Morales, czyli starszy brat Martina. On z kolei urodził się w październiku 1993 roku, a w zespole ogarnie przede wszystkim gitarę basową. Poza tym interesuje go grafika. Stworzył m.in. teledysk do piosenki Bajo la Mesa, nagranej wspólnie z Sebastianem Yatrą. W 2020 roku ukazała się jego debiutancka książka zatytułowana A la orilla de la luz, czyli Na skraju światła. Last but not least, Alejandro Posada, który nie gra z zespołem od końcówki 2016 roku, urodził się kilka miesięcy przed Simonem, bo w styczniu 1993. Alejo, bo tak nazywają go przyjaciele oraz fani, był w zespole bardzo krótko, ale wystarczająco długo, by zapisać się na jednej z płyt. A skoro jesteśmy przy płytach, Morat wydał 2 studyjne albumy muzyczne, z czego pierwszy z nich w 2016 roku. Chłopaki zatytułowali go Sobre el amor y sus efectos secundarios, czyli o miłości i skutkach ubocznych. Po przetasowaniu w składzie stworzyli też reedycję wzbogaconą o dopisek i Quantas cosas más, co oznacza mniej więcej tyle, co i o kilku innych rzeczach. W ramach ciekawostki dodam jeszcze, że Villamil stwierdził, że płyta ta przedstawia wszystkie etapy związku. Ale na tym nie koniec, bo rok 2018 przyniósł nam krążek Balas Perdidas, czyli Zagubione kule. Co ciekawe, Bala Perdida to także idiom oznaczający dziwaka. Utwory uwzględnione przy produkcji doczekały się też serii krótkich filmików z komentarzami wygłaszanymi przez członków zespołu. Rok później wyszła reedycja wzbogacona o słowa Edition Especial, czyli edycja specjalna. Obecnie Morat pracuje nad swoją 3. płytą i wszystko wskazuje na to, że zbliża się ona naprawdę wielkimi krokami. Dokładna data premiery nie jest jeszcze znana, ale pozwólcie mi dodać tu odrobinę prywaty, bo naprawdę bardzo mnie cieszy to wszystko, co zrobili w czasie pandemii. O czym mowa? Ano od kwietnia 2020 roku wydali 12 piosenek, w tym kilka kolaboracji z innymi wykonawcami,
dwa covery świątecznych klasyków, takich jak Rockin' Around the Christmas Tree, a także piosenki śpiewane tylko przez nich samych. Do tego pojawiła się również płyta DVD z zapisem madryckiego koncertu z grudnia 2019 roku i nie, wcale nie ominął ich COVID, wręcz przeciwnie. 27 marca zeszłego roku w mediach społecznościowych należących do zespołu opublikowano informację, że Juan Pablo Villamil ma koronawirusa, ale mimo to nie zarzucili tworzenia muzyki. I w sumie teraz przechodzimy do dość ryzykownej części tego filmiku, bo trochę się boję, że YouTube ściągnie go z rowerka za prawa autorskie, ale chciałabym przedstawić Wam kilka fragmentów piosenek stworzonych przez Morata. Być może któraś lub któreś z nich przypadną Wam do gustu. Jeśli natomiast będziecie chcieli posłuchać czegoś śpiewanego przez jednego z chłopaków do wyboru do koloru, to zapraszam Was do opisu, gdzie wymienię kilka ich solówek. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał i chcielibyście więcej takich o tematyce muzycznej, niekoniecznie o wykonawcach z Kolumbii, to dajcie mi znać, o kim Waszym zdaniem mogłabym nagrać, a ja obczaję temat i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A teraz zapraszam do sprawdzenia piosenek. Me tienes loco, desesperado, pues tus problemas son complicados. ¿Cómo te explico? Yo me enamoro, entre más huyes, yo más te adoro, yo más te adoro. Y ahora entiendo cuál es mi papel. Nos queremos cuando nadie ve. Las balas perdidas de este amor, prefiero no verlas en mi piel. Recuerda, fue tu decisión montar tu vida en ese avión. Tengo testigos, me convertiste en tu enemigo. Si hay tantos peces en el mar, hoy ¿por qué vuelves a buscar algo conmigo? Si ya acepté no estar contigo.